Ndi Mugabi, Mugabi ga Mugisha, Mugisha ga Kimunyu, Kimunyu kya Mwonyo, Mwonyo ga Segakyeri, Segakyeri ga Rutindanyanja, Rutindanyanja rwa Kireju. Turi abashambo nituzira epa, nituzira ekihirira, nituzira endaaro. Turi banywani ba Kanyamunyu. Aha ibaare ry'engoma n'entare esinda n'obwaba neesinda, eego neesinda. Aha ibaare ry'engoma n'entare esinda n'obwaba neesinda, eego neesinda. Hati ku naabe mpurira ekyo ngu aha ibaare ry'engoma niho entare esinda esindira n'obwaba. Akazaarwa n'obwengye ego akazaarwa n'obwengye owishe yagigaruraho akazaarwa n'obwengye ego akazaarwa n'obwengye owishe yagigaruraho muzarwe n'obwengye ego muzarwe n'obwengye obuhangwa tubugarreho akazarwa n'obwengye ego akazarwa n'obwengye owishe yagigarraho ai. Yes abarikutureeba naabakiira mwebare munonga kuguma nimureeba puroguraamu egi kandi puroguraamu n'ekibuuzo nka buriijo na MC Mashweko aha ahari Nkore Media TV kandi mwebare kuguma nimuwokinga Nkore Media mwebare kusabusikurayibinga mwebare kurayikinga beitu otakarayikingire ninga otakasabusikurayibingire noobaasa kuba noosabusikurayibinga kandi ku orikusabusikurayibinga noimata omu kade kugira ngu ku turagume hagire eki twateekaho babaase kukwijutsya ninga shi bakuheereze notification kukugambira ngu haine ekyazaho. Ahasigara obe nooreeba buri kimwe eki twateekaho. Beitu ahandi nitubasiima munonga kandi omurimo ogu murikukora ni murungi munonga munonga. Mwena ahi muri mugumeho mutakarugaho mugume nimutusapootinga mututongyere amaani. Eri izooba twakorera ahu barikweta omu Rubiri kandi eizooba eri twagira ngu nk'oku ntwire nimbareetera abeshongozi, nkabareetera aba politicians, mbwenu eri izooba naagira nti reka mbareetere Ogu nibamweta owa culture ninga shi omuntu orikuba aine eby'obunyakare, omuntu orikuba naamanya ebitaguriro bya Nkore, omuntu orikuba aine ebintu by'obunyakare, omuntu orikuba naamanya abamwe nimureeba omu magyenyi barikutagurira mwena mukashamaara mwena mukashoberwa ngu ebi nibabikora bata, hati eizooba eri niwe naagira nti aa ka tumutaayayiseho tugaaniiremu nawe tureebe we akatandika ata kandi hati yaahitsya hi kandi ni bizibu ki ebi aizire naatungamu omu murimo gwe, niki ebirikumuteganisa tubaase kubimanya. Naimwe abatarikubimanya ebintu ni bingi ebi murikureeba aha kandi hati naimwe mwongyere kubishoboorokyerwa mumanye oti eki kikaba kitwazibwa kita, eki kikaba kitwazibwa kita hagire oku mwayongyera kubimanya n'okubishoboorokyerwa. Beitu ahandi mwebare kandi puroguraamu egi orikugiteekamu sente, orikututeekamu sente nibabeeta aba Max Graphics. So Max Graphics abo nibashangwa omuri Mbarara omuri Zakaria building enyima ya Pelican Hotel opposite na Fresco Supermarket. Aho niho barikushangwa kandi noobaasa kuba noobateerera aha namba yaabo eya ziro mushanju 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 ina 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 295. Beitu obwo obuheereza obu barikukuheereza n'obu, nibakuheereza obuheereza bwa posters waaba nooyenda kukozesa posters, waaba nooyenda kukozesa banners, waaba nooyenda kukozesa magazine, waaba nooyenda kukozesa calendar, waaba nooyenda kukozesa stamp, waaba nooyenda kukozesa stickers, IDs n'ebindi bingi munonga za t-shirt, enkofiiri n'ebindi bintu bingi munonga. Nibaba nibabikukorera kandi babikukorera aha kabeeyi n'ensheko nimwikirizana. Beitu ahandi mwebare munonga, reka tumwakiire. Abanze aturamutseho reero ahasigara twongyere kugamba nawe mpora mpora turikugaaniira nawe. Sebo naakwakiira. Niinye naakira n'abashemererwa abanyankore n'abanyankorekazi n'amahanga agandi agu tutwire nago. Ndi Mugabi, Mugabi ga Mugisha, Mugisha ga Kimunyu, Kimunyu kya Mwonyo, Mwonyo ga Segakyeri, Segakyeri ga Rutindanyanja, Rutindanyanja rwa Kireju. Turi abashambo nituzira epa, nituzira ekihirira, nituzira endaaro. Turi banywani ba Kanyamunyu. Kanyamunyu ni munywani wanyu. Kanyamunyu ni munywani waitu. Noomanya ngu okutondoora okwo nainga shi okweyanjura okwo, noomanya ngu nikurema baingi. Omuntu kumugira oti ni mwine nanka n'owa nanka n'owa nanka n'owa nanka okagambayo nka bataano, aba hati wamanya oti ori oha? Agira ati niinye Mashweko. Owa oha? Owa tata. Oshono nanka akomaho. Eh, buzima mbwenu abantu tibakimumanyire kimwe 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 ah, nikyo orikureeba omuntu nomubuuza mbwenu aba surprised munonga wamubuuza nk'ekyo. Hariho eizooba rimwe obwire obwahweire enyima, bakaza omuri Buganda bagira ngu bakaba nibegambira abanyankore abamwe bakwenda kubaihayo omuri Buganda ngu bagarukye omuri Ankore. So bagira ngu hati Abaganda bo nibagira ngu ngu tambura ngu Omuganda. Hati barikumanyisa ngu ogambe nk'eki eki wagamba oti nyowe ndi mwine nanka, ndi owa nanka, ndi owa nanka nk'ebyo. Hati ku baabagambira Omunyankore abe bamanyire ngu ogu tari Muganda. Ku baabagira ngu tambura nk'Omuganda, hati Omunyankore weena atandika kutambura amatu ngu arikwenda kutooreza Abaganda. Bagira ngu ogu n'Omunyankore bamukwasize aho. So kwonka hati nooreeba at least imwe hati nkaimwe abakirimu, Twine kureeba oku twakubaasa kugaruraho obuhangwa bwaitu. Munonga. Robert naazaarwa nkahi? Robert naazaarwa Bushenyi Kyamuhunga, Igara, Igara yaitu egi Igara yaitu. Niho ndikuzaarwa kwonka tatenkuru na tatenkuruza bakakurira Rwampara aha omu nshozi za Mwiza omwo nimwo baakuriire reero kandi Ku haafunzire baataasya eigara omuri Kyamuhunga ahakuba hakaba hakiriyo obunyaatsi ahakuba nooreeba nihahereerana paaka, nihahereerana n'ekibira ky'eimaramagambo hati hakaba hakiriyo emyanya y'okuriisa baaza okwo mbwenu tata niho yanzaariire. Eh, niho yanzaariire nibwo buzaarwa bwangye. Hati reero waija waakurira okwo, waakurira eigara okwo. Eh, hati nkakurira okwo, ku naakiza emyaka 12 nyowe eka ya tata naagishohora okwitwa okwangye kwatandika. Waashora. Naashora naagyenda naatabaara. Oku bagira ngu omushaija abe owaashora eka akagyenda. Eh, naagishohora nyowe naatandika obwo. Hati wa- reero hati waashora omu ka yaasho emyaka 12 okiri akasigazi kari aho, toine buhamizo hati waija waaza hi? Hati ku naashohire aho, obuhangwa niho bwankwatiire. Obuhangwa bwankwatira aho kandi bwayenda ngu ntandike kukora emirimo y'obuhangwa. Hati naarugayo, naarugayo naaza omu katawuni akaabaire katuhereire nibakeeta Butare. Naaza aho ahonaho kwonka nabwo tibyaba birungi obuhangwa bukaba bukiriyo nibunsherura omu myanya ei bushemereire kuba nibunyendamu. Hati byaza aho byayeziringa byayeziringa nagaruka nashoshora kandi hati disiturikiti nagirenga nataaha Kiruhura. Owaitu manya hati obwo naaza shanga aha hati obuhangwa bwanshutamisa aho. Hati bukaba nibufa ki? Nyega okuriisa, nyega emicwe y'oburiisa, nyega emicwe mbwenu emicwe yaitu kuruga enyima kuruga enyima y'obuzaariranwa. Hati naagyegyera omwo oku kwevuga, oku ebi bintu ebi oburiisa okubutwaza, okubigira. Okubaija, Aha, ebintu nk'ebi okubaija, okumanya ebyabaire okubaija. bitaahaho omu bunyakare. Omuriisa naamanya kubaija. Buzima, naaba naaba Omuriisa naakimanya. kandi ebyanzi. Nibibaijibwa. Hati naabyegyera omwo. Kuhitsya obu obunaku bwahikire nabwo, kandi nkarugayo kugira ngu ntandike kubitangaaza omu bantu. Kandi nkaba ntakabitangaariza kuriya, hati naija narugayo naija omu rurembo rwa Mbarara. Hati waija omuri Mbarara, Mbarara wagiijamu nka bunaku ki? Nkaijamu 2018. 18. Waataasya Mbarara? Naataasya Mbarara, naija ndi omupakasi. Naija ndi omupakasi, nkaba naagizire eka nangwa aho, kandi hati etawuni yoona etakwenda kumanya ori oha. Hati naakwata akafuka kangye naatandika kuharagata omu mabaraza g'abantu, mpora mpora nintaha amaizi, mpora mpora niinyosya ebicoori, mpora mpora ninguza obusumbuusa, mpora. Mbwenu waarwana n'embeera y'etawuni mpora. Naarwana kugira ngu mbeho. Yes. Otakaruga omu tawuni kandi waagiiremu. Kandi naagiiremu kandi haine ekiri omuriinye ekintiiremu. Hati nkaba ntaine eky'okukora. Naaza aho naatandika ntyo, mpora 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 nindundaana eigana, ninditaho ninditaho, ekyokurya nakyo kitindahi, enjara mushaho weena eyita kubi enjara ekanyita. Enjara mbwenu n'ekintu ekindi munonga. Enjara ekanyita kwonka tinafa, ekanyita kwonka tinafa. Wagumaho. Nagumaho. Wagikira. Nagikira kuhitsya obu natandikire ku hati ekyabaire kiri omuriinye kutandika kureebeka. Kureebeka. Byona ebi naabaire niinyegyera enyima kuruga kare hati byatandika kushohora, emikuri yangye ngigyo, endingiri nzizi, enanga nzizi, ebitaaguriro, ebitaaguriro byakuura obutaka hati byatabuka. Hati iwe ebitaaguriro ebi ebi ndikureeba ebi noobyeyeshongorera n'ebyawe nooba obyehandiikiire nainga nootagurira omu by'abandi kwonka iwe noomanya kutaagurira? Omutaagurizi ashusha naataagurira eki atahimbire. Manya haine haine obu obu abaana baza aha bugyenyi, so ku waakire MC yaagira ati ati eizooba eri orikumanya ngu ekitaaguriro eki arikuza kutaagurira tikyeye takyehandiikire tarakishwize takuza kutaagurira naaza orikumanya ngu aine ekyeye niwe araataagurire abataagurizi boona bakataaha. Maani otaaha. Boona bakataaha tihaine owakataagurira nk'omuntu omwe. Hati ekyo nikibaho kurugiirira omu ntandikwa y'abantu oku barikuba nibatandika. Ahakuba hati ku orikuba nootandika otaine sente, tokabaasa kugira ngu buri muntu naatandika aine sente z'okuza omu studio akaza kurikodinga. Hati naayeyambisa eki oriya atandika atakibona omu kasente hati nawe arikodinga ebye. Egyo n'entandikwa, egyo n'entango. Byona bitaahaho ahabw'okuba n'obu orikuba ori omwana nooba nooraara omwasho okikura hati waakura obona kuza kushora kuza omwawe. N'obu orikuba omweshongozi naaba naamayiminga eby'abandi akiheza kukwatsa gye nawe atatandika kweshongora ebyeye. Mbwenu twena nituba Orwe n'orugyendo nitururabamu turikwega eryo n'eishomero. Kandi nabwo ku okuhikire noorikodinga ebyawe nabwo bikaashobire. Okabandize oyemanyiiza biriya, otooreza bariya, aha, hati ekyawe kiija kyombekire gye. So hati aho waatandika kushoza ebyeshongoro ebyawe omuri Mbarara omu? Hati aho nkatandikira omu by'abandi nintagurira, ahakuba n'okutagurira nkaba nyine kuronda abantu bakanyegyesa. Hati naatandika nintagurira. Iwe ekitaguriro kwega ekitaguriro ky'abanyankore okakyegyera hi tata shwiwe ninga tatenkuru yaawe bakaba bamanya kutagurira bakaba nibamanya ebintu nk'ebyo by'obuhangwa? Hati tatenkuru akaba naamanya kwevuga kwonka okutagurira akaba atakukumanya. Akaba atakukumanya akaba naamanya kyevugo. Aha kwonka maawe Maawe na tata ekitaguriro nyowe ndikuza kuzaarwa bakyahiisa amarwa gaabo bakyaza aho bakakora ebiteramo ayi bambe nyowe nkashanga nibatagurira bakaba batagurira haza nanye nkambikunda munonga ku nabe obumwe bakaba baba bataine ngoma bareeta ekigirikani taata akiriga okwe atiiremu akantu keye akyagingire hati baja kuraaha ekigirikani aija n'abataahi be ayi bambe ekitaguriro bakyakiira tai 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 tai. Bakiteera tata akaba aine akeshongoro aku yaabaire naakira kutaagurira oba nkabeshongoreremu. Katweshongorere buzima ni kirungi. Aha ibaare ry'engoma n'entare esinda n'obwaba neesinda eego neesinda Aha ibaare ry'engoma n'entare esinda n'obwaba neesinda eego neesinda Hati ku naabaire mpurira ekyo, ngu aha ibaare ry'engoma niho entare esindirana obwabo. Hati nyebuuza, mbwenu kinza omu mutwe nkironda kimburira, nyebuuza entare, obwo obwire nkaba ntakumanya entare niki? Eibaare ry'engoma ryo nirimanyisa ki? Hati bataagurira naanye nza omu bitaaguriro ntaagurira, kwonka hati omuri ebyo nyowe kiguma nikiimuka. Nikiimuka. Nikiimuka, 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 kuhitsya obu obu naakugambira nti ku naashohwire eka, hati naatandika kubireeba. Nza omu ma kiba ndi nk'okwo omu byaro okwe nanka yaataasya obugyenyi, nshangayo abataagurizi mbareeba, ee manya nti ooh, hati akahanda nguma ninkakurata. Nangwa n'omu kanisa, omu kanisa nyowe nkaba nkaija naajunwaho, nkaija naajunwaho naabaho omurokore. Ekirikumanyisa ngu hati tinkiri we. Nkabaho. Okabaho. Ekirikumanyisa ngu hati Wati tinkikozire. waza warugaho. Ekirikumanyisa ngu hati aa. Tikiri Hati omu kanisa nabwo kyayanga kyankurata manya. Kyakukurata. Naaguma nintagurira nyowe nkisiga abantu nibatagurira nibatagurira hati baine puroguraamu zaabo ngu ni special special ngu ni special song eshaaha y'okwakiira nk'ebyo. Hati nyowe ntayo ebitaguriro ntanzaho ntagurira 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 Mpurira naananuka. Ohurira waaba gye. Eh, nangwa na n'okutaagurira kwenyini nyowe kuja omu kutaagurira kwenyini, buri gurupu nkagitandikira omu kanisa. Eh. So group eyawe okayita etandikire omu kanisa? Eh, niho natandikiire ahakuba nimwo nabiire nkiri obwire obwo. Kandi ekyabaire kiri omuri inye kikaba nikiteekwa kukura kikashohora kikarugayo. Kikashohora kikareebwa abantu bakakireeba. Aha, hati abaabaire bari omwe obunaku bwakyo ku bwahikire kyo kyanshanga omu kanisa obunaku ku bwahikire bwanshanga nkiri omu kanisa. Hati naarundaana abaabaire bari omwe naatandika kubeegyesa ebitaaguro. Nyowe tindikumanya ahi naabyihire. Nyowe nkabareeta naabataho nti mwije tutaagurure. Mwije tutaagurure. Abazaire baawe bakiriho? Tata na maawe bariho. Bariho. Bo bakiri igara? Bari igara, bakiri igara. Obwo hati omu kushusha okubeeta nimutaagurira aho naija naateera ekitaaguriro eki mutaagurire muka muri abaana bangahi? Obunaku obwo akaba yaatuhitsya abaana bataano. Haza nyowe nka ndi owa kana. Ekikumanyisa ngu ahansi yangye hakaba hariyo omwe. Bashatu bari eruguru nyowe ndi owa kana. Mbwenu nka naaba encuukye Hati mbwenu mwena oku mwabaire muzaho mukataagurira bakabakundisa obuhangwa, bakabakundisa ki, hati abataagurizi muri bangahi? Omuka? Hati abataagurizi niinye ndiyo nyenka omuka omuka ya tata. Naiwe? Niinye. Niinye ndiyo. So hati abandi nabo bakaza omu mirimo endiijo? Abandi bari omu mirimo endiijo. Abandi bari omu mirimo endiijo. Orabaire nkaho nk'omu bwire bwawe okatwaraho nk'akaire okazayo abazaire hati okagarukayo okabareebaho okabasiimaho ahabw'okuba nooreeba hati talent egi ekurimu nooreeba mukaba muri baingi nibagira ngu ni baingi abeetsirwe ni baingi kwonka abatoorainwe ni bakye. Yego. Hati nooreeba ngu n'obu yaabaire areeta abandi boona ngu beerundaane bataagurire, ku yaabaire abeeta, owaabaire naayenda kutooranwa akaba ari iwe. Mbwenu oragizire akaire okazayo okamusiimaho? Ninkira kuzayo, ninkira kuzayo, nangwa nyowe ntakagiireyo, ekyabaire kiri omuriinye kikantangayo. Kikakutangayo? Ahakuba ku baabaire bari nk'aho aba kyaro, baza kugira bati baanyecura aha ma TV. Baza kuhurira bahurira aha marediyo. N'ou turikumanya ngu ngu ni mwine mugisha ngu ni mwine mugisha ngu ni mwijukuru Kimunyu. Hati taata nawe kuza kugira ati bamweta manya kandi aba kyaro kuza kugira ati aha TV ey'owa muriraanwa ayi ngu ati ni Mugabi ati ni Mugabi hati nyowe kyantangayo hati kuza kuhikayo baagaba nibamanya buri kintu kyona eki ndikumanya. Haza naanye naabigyendana. Baana twaterama, twaterama baashemererwa, baazaana kandi baasiima Ruhanga ahabw'okugira ngu ekyabaire kiri omuriinye kikagumizamu kyakura. Aho niinyenda kukubuuzaho aho nk'oku waakigamba oti baashemererwa twaterama, twagaaniira, iwe ku orikureeba obwire obwe, kare oku abantu baabaire baterama bakaza aho bakahanuura, Obwire obu oku bwabaire buri, na hati oku orikubireeba, oku omwana arikwimuka okuteera amatu kwakibaho, abaana bakaba ab'amashomero baaba abaki, iwe noogira ngu nikikareetwa ki ki kyareeteire obuhango bwaitu bwagira oku bwahindikamu ebiteeramo byarugaho kikareetwa ki? Omushango n'ogwaitu, tinkagira ngu n'ogwa nanka nari n'ogwa nanka, omushango n'ogwaitu tukagira akaharire. Twagira akakungu twahangisa kandi hati ku haizire oburokore hati omu mwanya gw'ekiteramo haazamu overnight. Hati yaakiita yaakitwara ahakuba obunaku obwo ku twabaire tuheza kurya, twaheza kunywa, abariisa baaheza kutaaruura hati baashutama. Hati obwo ekiteramo kitandika nk'eka. Haaha hataine beegaitsireho. Kwonka ku haabaire haba haine abeegaitsireho kandi oshanga bahiisize n'amaarwa naki naki. Kwonka hati obunaku ku burikuhika nk'obwo, oshanga ati nyowe niinyenda kuza kuraara aha kanisa. Ni overnight. Ezo eshaaha zenyine ezi twabaire tuteeramiramu, shaaha ina shaaha itaano. Kukwata Owa nanka hariyo overnight niho bagitiire naaza kusiima manya aineyo oruteerane ekiteramo kyafa. Kandi obu baza kuriya tihariyo ebi twabaire tutunga omuka omu kuhanuura okwaitu aa tibiriyo kandi biriyo. Bakaba batuhanuurira batuhanuurira enganda zaitu batuhanuurira ebitsintsi byaitu ahu birikukomooka batuhanuurira enganda zaitu ahu zirikukomooka emiriire yaitu eminywere yaitu emitamburire yaitu emicwe n'emitwarize oku tushemereire kurya oku tushemereire kujwara. Kwonka kuriya tibiriyo. Tibiriyo hati na waatunga ente nooza omu kanisa ekirwara bagira ngu gishabire. Mugabe orikutushobooreraho dot com eizire yaaba dot com yaatwita yaareeta abaishiki. Abaishiki bajwaire oku barikwenda buri omwe mbwenu obunyakare bwafa bwahwaho. Omwishiki omwishiki omunyakare akaba ajwara ata? Omwishiki omunyakare nyowe ndikukura aha kyaro ahi naakuriire nkashanga abaishiki Nibajwara bakwenda kutooreza nk'abaanyina kwonka batarikushushanisa, batarikushushanisa. Obwire obwo hakaba haba hariho ebiteteeyi biraingwa biragiire, nibyo naashangire barikujwara kandi na munyaanyazi nibyo naabenkira kureeba naajwara nainga yaahindwireho oshanga ayezirikire ekitengye. Kiragiire nakyo akyetiire nk'omu hati kiragiire ahansi. Obwire obwo nikwo naabaire nshanga bajwaire ebiteteeyi na za sikaati ziri hati hati naayetegyereize nyowe kuza kwetegyereza kushanga abaishiki barikujwara sikaati bakaba bajwara ebiteteeyi haza bikaba biba ebimwe okashanga biragiire byona biti nanga ekimwe kiine Nibagweta bata ogwo omweziriko omweko tindikumanya kwonka nikwo kyabaire kiba kiri hati ki mbwenu kiri ekiteteeyi. Omushaija ou beeta omushaija akaaba ari oha? Akaaba oha? Wambuuza gye. Omuntu ou beeta omushaija n'ekintu kihango kwonka kiine amataagi. Kiine amataagi. Mbwenu n'omuti gwine amataagi. Amataagi. Hati kuza kushoboorora omushaija, nintandikira ahariinye. Ahariiwe. Niinyetandikira ahakuba naanye ndi omushaija. Omuntu obu baagira ngu haza waaba omushaija, eky'okubanza nooteekwa kuba ori emanzi. Ekyakabiri, ekyakabiri orikwemanya ngu ori omushaija. Iwe wenka kubanza waayemanya oti ndi omushaija. Ekyakashatu, okamanya omushaija ashemereire kuba naaba ari ata, hati okatandika kwetaho amataagi ago okaba omushaija. Wambuuza ngu omushaija n'oha? Omushaija ti buri muntu aya. Gira eka ngu n'omushaija. Noobaasa kuba otakagizire eka kwonka ori omushaija. Ori omushaija. Oine eka kwonka ori omushaija. Omushaija nawe yaakora ebi abashaija bakora. Naakwetegyereza. Omunyankore, nk'omunyankore, ekikwato ky'omunyankore kikaba kiba ki? Nintandikira aha ky'omushaija. Omushaija na munonga niwe omushaija. Omanya omushaija niwe munyankore. Niwe munyankore. Niwe munyankore. Aha. Ekikwato ky'omushaija eky'okubanza n'eicumu. Eicumu. N'eicumu. Erya nyineeka. N'eicumu rya nyineeka. Ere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 . Ekikwato ky'okubanza ky'omushaija. Na ku yaabaire aza kushwera. Ku baabaire bamukwatsa bati eicumu, biri waaba omushaija. Waaba omushaija ku waabaire oshwera oti, shwento yaawe na baasho n'oruganda bakukwatsa eicumu ngu otyo. Hati waakura waaba omushaija. Dokoze kurwanira eka. Riba eicumu nikyo kikwato ky'okubanza ky'omushaija. Kandi enkoni yo ekaba egira mugasho ki? Hati enkoni. Enkoni ekeegira omugasho nagwo n'ogw'okwerindisa kwonka omuhango munonga n'okuriisa ahakuba nk'ori omu micwe yaitu oburiisa nibwo bukomooko bwaitu niyo shagama yaitu okuriisa kandi hati ku oraabe otariisize omukazi oramukamira ki? Kandi abaana baranywa ki? Hati eri n'ery'okurinda Eri n'ery'okuri egi egi enkoni n'ey'okuriisa. Omugasho gw'enkoni n'okuriisa. Mwebare munonga beitu mwebare munonga kugumizamu mukuwokinga puroguraamu egi kandi puroguraamu egi abarikuteekamu sente abo nabo ni banywani baitu aba Ssemanda Phone Solutions nibashangwa omuri Mbarara wahingura aha Centenary Bank omu kizimbe ekisya ekya BNK B037 room namba yaabo kandi aha floor ey'ahansi mbwenu waaba noyenda esimu nobaasa kubahikirira ninga iwe orikwenda kushuubura amasimu nobaasa kubahikirira. Kandi waaba kugira wagura esimu erikuhinguriza miriyoni emwe, iwe nibabaasa kuba nibazikuteera aha ebintu byawe nibabikureetera transport n'eyaabo babikuhikiza ahu ori, kandi naiwe ori orikwenda esimu emwe nobahikiirira ahasigara mukora business obaasa kugura esimu mukora ninga shi mukora business. Bateerere aha namba yaabo ya ziro mushanju itaano munaana bina ikumi na munaana bitaano munaana ahasigara mwongyere kugumizamu mwongyere kuguma noomanya ahu oshemereire kwiha ebintu ebirungi kandi ebigumire kandi ebiraabaase kukubaisaho kumara obwire, ebi orakwate kumara obwire. Mwebare munonga beitu tukugumizamu tukweyongyera omu maisho, Mugabe niinyenda otushoboororeho aha bintu ebi. Nindeeba okyekyeire okyekyeire enanga, enanga egyo enanga omurimo gwayo omugasho gwayo ka guba guuha? Hati enanga egi omuriisa omwe ku yaabaire ari omu iriisizo, Yaagira ati, Beitu ka ngire embiijo zangye, kaamanya kubiija, ekiro nituteera misaki. Ati ekiteekateeko kyamwizira ngu akore enanga egi. Yaagikora yaagibiija reero yaagitaho emirya egi. Ku yaakozire hati ati ati yaahurira yaagamba ati beitu ka kyagambe. Hati enanga n'omucwe gwaitu gw'abariisa gw'okuhimba ebyeshongoro Hati egi noobaasa kugiteera orikugyeshongoreramu? Ningyezaho ninkikora. Nirimu ebintu bingi hariho ebi hati ebi N'ekirira hati mbwenu. Eka hati tindi omubaizi mara ndi omunyamwoga. Hati ebi nobyekorera ebi? Ebi nimbikora. Nobyebaizira ebi byona? Buzimazima nimbikora ninshemererwa kubireeba omu ka yangye omu. Birimu. Ahabw'okuba baingi noshanga babiine kwonka bakugura. Abamwe nibaba nibabigura. Aha nimbikora. Hati ninkokugira ngu ebimwe washanga bitakahwire gye, hati nk'eki n'ekikoona. Hati nk'eki n'ekikoona. Kwonka nkanga kukitaho erangi mbwenu tinkakibabire. Tokakibabire. Kukibaba kukitamu amabara gakyo marungi, eki n'ekikoona. Reero aka n'akiiba, n'enkombe y'akiiba aka aka mpaho aka. Hati oija obeija oine eky'ente. Eky'ente. Ahabw'okuba n'ekintu kihango omu bugabe bwa Ankole. Ti omunywani waitu w'okubanza. Reero harimu na za kanyamunyu, hariho nanka ngigi enturature. Mbwenu munonga nindeeba n'ebindi okwo enyima. Ebintu tubyine bingi aha. Hariyo nk'aka aku ndikureeba aka. Ningire ningire. Hati egi n'eningiri. Ebyo byona n'ebikwato byaitu by'okuguma nituhimbisa nitweshongora. Tuteerere ahari aka. Tuteerereho. Akazaarwa n'obwengye gu akazaarwa n'obwengye owishe yagigarraho akazaarwa n'obwengye gu Akazarwa n'obwengye owishe yagigarraho Muzarwe n'obwengye ego Muzarwe n'obwengye obuhangwa tubugarreho Akazarwa n'obwengye ego Akazarwa n'obwengye owishe yagigarraho Owishe yagigarraho Murekye tubigarure. Mwebare munonga buzima ekyeshongoro twakihurira kandi ekyeshongoro naimwe mwakihurira Eh, mwareeba omushaija oku arikumanya kuteera ebintu bye so nangwa nyowe nkabaire niinyenda nti abanyankore mwena ahi muri n'abatari banyankore ah, ni kirungi kwega ebintu ebyo Okakura oine eki orikumanya. Ni kirungi waaba noomanya ebintu eby'enyima kandi n'eby'omu maisho orikubimanya. Okashanga ngu obuhangwa bwona noomanya ahu orikutandikira n'ahu orikuza. Otakaaza omu nsi okaguma nk'oku orikureeba enanka hariho eki ekintu eki ebiroore ebirikuba biri ahaiguru y'amaizi. Amaizi ku garikwoma kironda kutoora kikwatiriza oku garugayo kikwatiriza oku garugayo gahwamu hati kiiza gye ahansi agandi gakiija gakishweka. So mbwenu kwonka ku orikuba noomanya buri hamwe noogaba omanyire oku ahu oraayekwatirize nainga ahu ahu orikuza kuza. Nooyenda n'okututeereramu omu nanga nambwo otuteereremu kakye kakye. Ai nunununu yaaba ensya nungi ai nunununu Ruhanga yebare nunununu yaaba ensya nungi ai nunununu Ruhanga yebare. Musibire gye mwena biraguju barungi babi nimwemanya mwije mwetitse birungi nimubimanya nimwanga mbyehuzya obuhangwa bwitu kwonka bukazahi. Haine ekyandeta reka kitanyeba niinyenda nkigambe omutima guruhuukye mwirirane hanu tuganiire mpora buhangwa bwaitu beitu mukabutahi. Ota webare munonga. Mugabo webare munonga. Webare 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 munonga. Webare kukuuma obuhangwa, webare kumanya obuhangwa, Webare kurekaho obuhangwa, webare kutuhereza obwire tukaija tukaganiraho naiwe, webare kutuhereza akaire kaawe okaganiraho n'abanywani baawe n'abahagizi baawe, abantu nibakukunda munonga enyima okwo kandi nikyo orikureeba nibakweta bakuha n'emirimo, abamwe bakweta omu bitaaguriro. Nangwa nyowe nkaba ntaaha ninshaba ndikugira nti kunoya ngu niinye naabaire ndiho ndikubaasa nk'okukurira nka nkore nkakwatsire nkabo abatagurizi nabo n'abarikumanya kuhanuura n'abarikumanya eby'obunyakare boona baronda nk'ekicweka kimwe nka Kamukuzi mbatayo. Hati omuntu abaana abo abandi abarikuba bari omu mashomero barikuza omu trips barikuza nkahi bakigyenda baaza kuronda nk'oku orikureeba hati twaza kuronda nkaki tuze kukironda tuze kureeba enyanja kugirambura tuze kurambura ki nabo baaba nibabaasa kurugayo baze kurambura baze kureeba babahanurire ahabw'okuba naku orikwija washangaho eicumu okashangaho ekishushani ky'ente, okashangaho engoma, okashangaho ki kwonka otarikumanya nibabikozesa bata ninga bikabigira mugasho ki, nabwo hoona nibiguma noguma ori nk'oku waija nobireeba nk'ebishushani. Hati ngira nti nk'abantu abo ku baakuba babateire ahantu hamwe, nk'oku orikureeba obugabe bwaitu obwa Ankole oku buriho, bakabutereeza gye bakabatamu abagurusi abo bakashutamamu. Hariyo nk'abagurusi nka ba Isingoma, nka ba John Mark Rubanyehora, nka ba Rwekishokye n'abandi ba Mukombozi abo bakabashutamisamu. Bakaguma nibahanuurira abantu abaija, bakagira ngu hati aha ba Mugabe, mukazamu bakagira ngu hati aha eki kikaba kitwazibwa kiti, eki kikaba kitwazibwa kiti, eki kikaba kitwazibwa kiti. Abaana baitu bakagira oku baakubaasa kuhugukamu nainga shi nitubaasa kukwataho ekicweka. Amaizi ku garikwatika Wainamura ekidomora agamwe nigagyenda kwonka agandi nihagira eki watanga. Nihagira eki watanga hagira eki twahonoraho. Munonga munonga munonga. Beitu kwonka ahandi webare waaba wagambiremu enyima aho ogira oti mbwenu nyowe guruupu yangye nkagitandikira omu kanisa, guruupu ku wagitandikire wagyeta eiziina ki? Hati guruupu ku naagitandikire naagyeta Irembo Culture Troupe Uganda. Naagyeta ntyo haza kyateganisa Ahu yaatandikiire. Ahu yaatandikiire. Eh, ahakuba kikaba kitakujwarana. Eh, ahabw'okugira ngu eriya n'ekanisa kandi egi ni waagyeta eirembo. Aha. Hati baagira ngu ngaha kandi waakora eirembo. Ati kandi kandi waareeta eirembo aha. Eh. Hati byabura kukwatagana. Eh. Kandi nkaba ntakubaasa kurihindura Mm. ahakuba niryo eiziina ri naabaire nindeeba ngu rishemeire kuba. Rishemereire ekintu ekyo. Eh, aha. Mm. Hati twaba tuti. Mwaba muti. Eh, gaba amate n'eshagama. Eh, mwataana obwo manya. Hati byahabana. Byahabana. Kwonka guruupu yaagumaho na hati ekiriho kandi eyemereire ekiine amaani maingi munonga. Eh, abantu baatukunda, baatuha emirimo, omu magyenyi baatweta, omu biteramo baatweta, twayevuga shi twagwisa akagwe. Ogira omanya kwevuga? Eh? Yuwe! Twevugiremu tuheereze ekyevugo kimwe. Heereze ma otwevugiremu. Nanga tukiri ki? Anga anga. Reka Nyowe kandi tuteete. ekyevugo ebyevugo nimbikunda munonga munonga. Okwevuga kwo ninkukunda munonga. Ngu obwo tukarangirira Rutaruma. Enaama egumire tukabanza twagikwata Nabazaara amazimba tukamutsinda emirembe na Kandahura amataritsi emiyenje ekabanza kufuriza emikyena Kiihuna Matiya na Rwija mukarwanisa kupigana amakoroba mubyigire na Ishekarere Rubareegyera Yebare. Rubareegyera na Rubajwitsa timwareeba ku mwamarira aha ngaro kureebwa na Twitungye Rubajoga Kaimwire Enganda Nshambo na Ntaamo Rubiihire Akaruubirira Enkorogi Kabingo Kayanga Kagongi Kazaara. Rutambura akaitangiza ahari Icwerero Omuniini. Yego. Emuniini na Mureereka nibwo mwatanda enkungu na Rutsinzi Katakuza ni Nyamunyamu na Karindira Tiharabire Okindi kigambo kiziba Rushonshomeza mukarangirira mwakihemba na Munyaba Nfura. Yego. Emfura n'amashweko nkashanga nimwenda kushana Tagogyera Rutarimbirira Rutagumba mukakumbira omu Gigambo na Muzondoozo Rutura na Rutembe Bikoomi Burungi buzima nkashanga mpembire na Kamukushu. Ebare. Bayanga bombi Rutura na Rutemba tibo bakumbire eihogyero bwanyima na Kacucuure Kamukushu na Mutuutu mugire ente zanyu z'enkungu Kuzeebwa kuharuga muzimisiriza muzaranduru Kariitsa. Yebare. Ee Kariitsa akaita akatorogesha ekifarano kikakuteera na rubata tiri womwe embogo yamutyora omu kikoomero akandahura akanyananga ebiro bikamwongyera empuumo Nyakayaga Nyakahereza nsaasire n'abekyumba. Ego. Ngu ekitwe ekitwe kya Nyamarungi kakangarana n'eihunga eihunga ry'abakubuuza omu Rwakanga na Kikyenkye bariire nibatwarana. Buzima. Ekiteete na Kiziizi kagira ab'omwirima ndindindi ky'empango na kicwe enkaito zaakyo n'amakanda gaazo gaamwe omu mpangaro zaahukirana kabagyendanwa ka nyina. Yego. Ngu ikaba niifuruka niiruga owaazo nkore ku zaabaire ryahika omuri Kabuga na Buhunga zaabuganamu amatsyo g'Abanyarwanda manya bakatukiza ente z'engo hati babagiza ente z'ebiroko. Yebare. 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 Ah! Yebare buzima. Eh, mpora, Eh, mpora. yebare kumanya okwevuga kandi yebare kwevuga gye. Tatenkuru akaba naayevuga. Mm. Tatenkuru akaba naayevuga. Mm. Mbwenu hati iwe tatenkuru yaawe sho mukaikuru waawe buri omwe haine eki wamwihireho. Tatenkuru nkamwihaho Byona ekyevugo. bakamumwihaho. Aha, tata na mawe naabihaho ebitaaguriro. Yebare. Yego. Webare kuba obuhangwa beitu ebintu ni bingi kandi nimwe mwebare munonga hati obwire obu wakuba nayenda nayenda guruupu yaawe kutayayisa ninga shi kukureeta aha bugyenyi bwe ninga omukoro gwe nibo ndikwenda hati oshoboorore bagambire oku baakubaasa kukutunga. Hati Ezi eshaaha turi omu Rubiri Nyamityobora omu rurembo rwa Mbarara. Niho turikushangwa entebe yaitu niho eri aha ei turiyo nitugambira. Noobaasa kwija otuhikiirire. Waahika omu kijungu, bodaboda yoona ei oraabuuzeho aho aha pooriisi, aha pooriisi post aho omu kijungu, oti niija ow'omutaagurizi nanga niija owa Mugabe Robert nanga niija omu Irembo Culture Troupe Uganda. Nibakureeta bakuhitsya aha. Kwonka ekyo kikiri aho nimbaasa kubaha enamba z'esimu, enamba z'esimu ezo ezo tizirugaho, ziro mushanju itaano ibiri, ashatu na mwenda, nshanju n'ina, nshanju na mushanju. Ziro mushanju mushanju ibiri, nshanju, nshanju n'emwe, ana na mushanju. Nanga shi za YouTube, nanga social media ohandiikemu Irembo Culture Troupe Uganda. Nibaija kukureetera enamba z'esimu bakureetere ebitaaguriro byona. Orikwenda ebitaaguriro omu bugyenyi, orikwenda okuterama, orikwenda ebyevugo, orikwenda okuhanuura, orikwenda ebishaakuzo, orikwenda kuteererwa enanga, endingiri n'ebindi byona eby'obuhangwa ebi orikumanya, byona nituba tubiine. Nainga shi abarikwenda ngu obibakorere, obibabeizire. Webare hati imwe abantu abarikwenda ngu tubiije. Haine abantu abu orikushanga arikwenda akantu kaaka akamubeizire okashanga akateire nk'omu nju ye. Webare munonga. Abandi nainga shi hariyo na groups ezindi abu orikushanga batarikumanya kubibeija mbwenu barikwenda ngu obundi obabeizire obibaheereze. Enamba bagiiheho aho Nanga shi bandonde Mugabe Robert ab'okwenda engabo, ab'okwenda engabo, ab'okwenda endingiri ninzikora, endingiri nyowe ninzekorera. Ebishaabo. Ebishaabo mbibi abarikubyenda, nitukora n'omugamba. Nimukora omugamba. Omugamba abarikuhingira. N'enkufiiri nimuzireeba? Enkufiiri nzizo. Obukyekye nitubukora arikubwenda kubushubura naija ebitemere engari byona biri aha arikwenda entebe nk'egi eya kameshu egi arikwenda enkoni ebintu byona tubyine kandi n'ekindi nituguza ebyokurya by'obuhangwa aha aha henyine aha nituguza ebyokurya by'obuhangwa obutuzi, amashita g'ente, ebinyobwa ebishekwire omu shekuro, nanka esaano eyaitu eya Rubengo eya Rubengo ekarangire Noomanya ngu hati nambwenu niinyenda kwija kuba naakitaho, ndiyo ninkitaho omuntu orikumanya ngu aine orikumanya ngu hati Omwaka ogu oguhweire ogu, ariire oburo bw'orubengo butsiire aha rubengo, hariho miriyoni egi emwe kandi iwe orikwenda kubeiha twine ekyoma, ekyoma ku kikuteeka aha minwa bati, Nikihuuma ngu vuuu tumanya ngu ariire obw'orubengo, vuuu ninga kigamba ngu tiririririri tumanya ngu oriire obw'ekyoma. Twija kuba tukutaho ekyoma, twashanga oriire oburo bw'orubengo omwaka ogu oguhweire, miriyoni nitugikuheereza. Tiwakuginsigira. Iwe tokabuta iwe torimu omu bantu aka Mashweko reka kubi. Empaka niinyenda tuzitegyekye twembi niiwe oraabe noozishara. Nabanza kukwiha omu mpaka. Mbwenu wanyihamu. Nakwiha omu mpaka nonsingiraho na hati. So ebintu ebyo tubiine, hariho eminekye ei baabaire bahanika ahaiguru aha bugamba omu rutara, egyo eminekye ya kabaragara. Waakora puroguraamu nungi, ningikutebeekanisiza ogishanga aha. Next twaba twagiire kugayo titukurugaho. Obuhangwa nyowe ninkunda munonga obuhangwa. So mbwenu omurundi ogundi nituza kuguma nitwija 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 tuguma nitwebyereka abantu. Hati hati niinyenda ngu tugume nituza kuguma nitwija tukutayayira aha TV egi nituguma nitubyerekyeraho abantu. Nitushomesizaho abantu, tushomesezaho abantu. Reero ku turikwija kuba twakire omu maisho omwo, nitwija kuronda eizooba tumanye ngu nk'orwamukaaga ninga orwakangahe ninguma ninkureetera abantu baawe, noobashomesa noobegyesa Munonga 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 ebintu biri haaha. Tutaho ekiteeramo kyaitu nikigumaho. Obu twaza aha tukabaire turiho turonda twakire n'abandi nka babiri baba nka bashatu Kare bariho baingi. Tuhanuura tu. Tuhanuura tuhanuura. So ebintu ebyo mutabyebwa, naabeshengyereza mutabyebwa, omuntu atarikumanya ahu arikuruga n'ahu arikuza tarikuhamanya. Buzima. Omuntu atarikumanya ahu arikuruga n'ahu arikuza tarikuhamanya. Tarikuhamanya. Mbwenu tushemereire kugumya obuhangwa bwaitu kandi omuri ebyo byona endya, endya ni nkuru. Niyo erikubaasa kutureka tukakuuma obuhangwa bwaitu Endya niyo tukahangaara. ni nkuru, mukagumaho mukagira emyaka mukahitsya emyaka kikumi mukarenzyamu, mwege kurya gye kandi n'ekindi mwege kugumya obuhangwa. Mwege kugumya obuhangwa, ku oraashaashe reka kureeba omubiriizi nk'ogu ogurikushaariira, gira oti ocweho ofuutafuute ojumbuurire aha mwana, Otambire amagara. nana eitungo ku riraashaashe rirondere ekimara okifuute Okiheereze. munonga. Webare munonga kandi naanenshaba nti mbwenu turikwirira okuhendera, naanenshaba nti turikuhendera osiibireho abantu nibatureeba, osiibireho abahagizi baawe, na tiimu yaawe titwagishangaho eizooba eri, nabo obasiibure boona. Nimbebaza mwena n'okusiima kuhango ntaine kushoroora. Nimbanza kwebaza abazaire abantaire omu nsi omu ab'omubiri. Nibebare bakakora ekintu kihango munonga. Bakahanga bakahanga Ruhanga ondiijo mugabe ari aha, bakahanga Mugabi, hati Mugabi nawe yaija yaaba Ruhanga, yaatandika kuhanga. Nibebare mbwenu kuhanga, haza naanye hati nkiriyo nimpanga nimpanga nimpanga, tibyo ebyo? Hati shi mutegyereize Ruhanga ondiijo? N'ebi, niitwe ba Ruhanga abandi tukahanga tuti ebintu bikabaho. Kandi ekindi, ninyebaza abayemereire naanye omu kukora omu kwombeka obuhangwa obu, omukyara wangye, omukazi wangye, nyowe nimweta omuzigaijo, niwe mwana ou naabandize kuzaara manya. Hati mbwenu ogwo akankwasa, hati twatandika kwombeka, twatandika kwombeka eki twayombekire niitwe twahanga, abandi abaatwegeitsireho nimwebare kukunda obuhangwa kandi mubugumye, guruupu yangye, abahagizi bangye mwena, bakasitoma bangye mwebare kumpa emirimo, tinkasiibire kwe, tinkariire kwe, ebi byona ebi murikureeba nibikorwa esente haza niimwe mukuzimpa. Ahabwaki nimuzimpa? Ahabw'ebi murikukunda, obuhangwa obu tukiine obu tukiriyo nituba. Mwebare kunkunda, mwebare kukunda Mugabe Robert. Ebigambo byangye nimubikunda, n'okunkushusha nimunkunda, n'ebi ndikukora nimubikunda, n'ebi ndikugamba nimubikunda. Mwebare kunkunda, haza nyowe ningamba ebirungi byonka, tingambamu kintu kyona ekibi. Ntuura ninshemeza abantu, ntuura nimbakorera ebirungi. Hati shi omuntu ou otamukoriire gye naakuha omurimo? Kwonka abarikugumya obusente bwaitu nabwe mugume mubute, mugume mubute. Kandi hati omuntu waija waruga nkahe wamushemeza yashemererwa abantu be bashemererwa kandi yaheza balance yaawe yagibuzabuza ekintu kibi. Oreeba omuntu kyamugumira already nituba twaherize kutagurira. Nituba Timukigaruka tutakigaruka mwihe kubimira. ebitaaguriro byanyu. Ati Timukibaasa kumira ebitaaguriro byanyu abantu baabireebire baashemereirwe. Ati wareeba ngu ekyeye kyahwa atatugumiza omu kutuha transport y'okutugarurayo haza mbwenu ekyo nakyo Kibamu nikituteeza kibi. entsibo. Kibamu kibi. Kwonka mwebare kutuha emirimo mwebare kutukunda. Ebyo nabyo tibikaburamu obumwe omuntu naaba nayenda kugyeza areebe ku oriyo nobaasa kuba emanzi. Wakora nobaasa kugumizamu ebyo nibibamu noona otambura omu kishaka obuganamu ekicuncu. Ninkiteera. Rwana nakyo kyambuka ekyo ogumizamu nibibamu. Kwonka mwebare munonga Irembo Culture Troupe Uganda, Irembo ry'ebyira abatagurizi b'eby'enzaarwa mwebare kutukunda. Ndi Mugabe Robert Irembo Culture Troupe, ndi omushambo ninzira epa ninzira ekihira ninzira endaaro, ndi Mugabi, Mugabi ga Mugisha, Mugisha ga Kimunyu, Kimunyu kya Mwonyo, Mwonyo ga Segakyeri, Segakyeri ga Rutindanyanja, Rutindanyanja rwa Kireju, turi abashambo. Kanyamunyu ni munywani waitu beitu Kanyamunyu yangyera Hati ogu ni munywani wangye ogu obu murikureeba aha naaza aha ngaaniirira obumwe aija aho tuba nitugaaniira mpora mpora. Kwonka ebyo byona nimba niinyenda ebihangirwe byona tubisye haihi ahakuba Bigumeho. tubisye haihi ahakuba itwe baaruhanga b'abantu itwe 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 ebi byona biri omu bushoboorozi bwaitu. Buzima. Kandi naitwe tushemereire kuba nitubishemeza. Mwebare munonga, musiibe gye muraare gye, obusingye bugumwe naimwe, ekindi ni kimashwekwe. Buzima nikwo okwo. Nikwo okwo. Yebare munonga kandi ni mwebare munonga abantu batureeba, abantu bareeba puroguraamu egi. Puroguraamu egi sheyaringira munywani waawe nawe abaase kuba nagireeba, sabusikurayibinga, sheyaringa, okomentingye, okomentingye ahasigara twongyere kubareetera abantu nk'aba ninga shi n'abandi n'abandi n'abandi. Beitu hariyo na banywani beitu nabo tinkuza kwebwa kubakugambira. Nibagyeta nibabeeta aba Gistic Technical Services kandi abo nibashangwa omu rurembo rwa Mbarara. Nibakugira ngu baine obuheereza bw'amaizi, plumbing and tile and tile fixing. So mbwenu waaba nooyenda kuteeka tiles omu nju yaawe nainga shi orikwenda kuteeka amaizi omu nju yaawe, omu mashomero, omu marwariro n'ahandi hoona. Imwe abari omu gavumenti okashanga oine contract egyo kwonka otakumanya oraakukorera ebintu ebyo nainga shi oraakora amaizi, oraakore tiles, Noobaasa kuba noohikiirira abashaija abo ni tiimu mpango munonga kandi nibakukorera omurimo gwawe gurakakuhwa kandi omu kaire kakye kandi bagukora gye. Abo nibo bariho nibo bakugu kandi noobaasa kubateerera aha namba yaabo eya ziro mushanju itaano bishatu ataano na mukaaga 99 94 ahasigara ogambe nabo babaase kuba nimukwatagana gye kandi noobaheereza omurimo nibakora nibaheereza omu bwire. Beitu aha nimwebare munonga mwebare kuwokinga mwebare kuguma nimuwokinga Nkore Media. Puroguraamu n'ekiboozi na MC Mashweko. Ahasigara Ruhanga abarinde mugumeho. Nkore Media ebishushani ebirungi niho biri otakarugaho.